tym odcinku Rudy Edwin będzie chciał sprawić, by go lubiano. Ciasteczka, będziecie się biły. Na siłę. Łapy! Małe cholery, no miałem być miły, a muszę być szczery, no nie mam siły. Panie, bardzo niemiły. Co się stanie? Zobaczymy. Każdy chce, by go lubiano. Albo nawet przepadano. Rudy Edwin nie jest inny. Może tutaj nie jest winny. To natura ludzka szczera robi z niego bohatera. Oglądajcie końskim okiem. Magiczna stadnina. Rudym Edwinem nikt się nie przejmuje. Nikt mu nawet jabłka nie przyniesie. Rudy Edwin mógłby szczeznąć, umrzeć z głodu w lesie. Wszyscy tylko te kuce, nic tylko te konie. Mają je na koszulkach, na czapkach, a nawet w iPhone'ie. Zobacz, jest nowy odcinek Magicznej Stadniny. Obejrzmy. Ale super, teraz wszyscy to oglądają. Jestem taki piękny, zgrabny jak ogier w galopie. Frunę ponad łąką wonną, równy antylopie. W oku szał, w piersi moc i włosów gęst wina. Wystarczy spojrzeć, by pokochać rudego Edwina. Panie Edwinie, panie Edwinie, czy widział pan moją kopystkę? Panie Edwinie, czy widział pan moją kopystkę? No nic mi, cholero! Zaraz cię pogonię! Wypalę ci siarką bąble na ogonie! Drogi Edwinie, jeśli chcesz, by dzieci choć trochę cię lubiły, może mniej krzycz na nie? Nie używaj siły? Może im pomóż czasem, wspomóż dobrą radą? Twój brak okrzesania jest jednak straszną wadą. Pozwól, że twe rady wsadzę między bajki. Jak chcesz mi jakoś pomóc, skocz lepiej po fajki. Albo wyczaruj browarka, mądra lolokasto. Możesz też przynieść jakieś słodkie ciasto. I nie nudź, bo mi się od tego w głowie tylko miesza. I załóż jakąś inną kieckę. Bo ta cię ośmiesza. No cóż, chciałam ci pomóc, żebyś nie marudził. Mam inne sposoby, co się będę trudził. U nas, rozumiesz, food taki dla horse, no siano, nie? Siano.
cia da cia na konie, wtedy mają kupa power. O, i damy im takie... O, wow, wow. Czy to pana koń? Mój stary koń na biegunach, co zwiedził cztery świata strony. Przypomina mi to taką starą piosenkę. Chcesz posłuchać? Jasne. Ha! Wow. Mój stary koń na biegunach zwiedził cztery świata strony. Mój stary koń wyliniały w grzywie ma magiczny pył. Kiedyś biegł przez pola, rzeki i wioski, pasł się z ziół porannych, samą rosę pił. Kochał, śpiewał, prychał, brykał bez troski, śmiał się wilkom w nos. Mój stary koń na biegunach, co zwiedził cztery świata strony. Mój stary koń wyliniały, w grzywie ma magiczny pył. Kiedyś znał krainy z mglistej przestrzeni, ale pędząc trącał noc liści drzew. Za horyzontem tysiąc prerii się bieli, on znaje wszystkie jak swoją krew. Bo teraz ja, młody szpak, szukam sam i chcę być znaleziony, być, mieć i żyć, biegać tak. I skoro mam, to serce dam, pokocham sam. W głowie mam zielony wir, młodość ma, życia dwa. Chcę żyć, biec przez pola, miasta i wioski, paść się ziół porannych, letnią rosę pić. Kochać, śpiewać, prychać, brykać beztrosko, jak przyjaciel mój. Ten stary koń na biegunach, co zwiedził cztery świata strony. Ten stary koń wymiały, co w grzywie ma był. Ten stary koń na biegunach, jak Mustang całe życie wolny. Ten stary koń wyliniały, to kiedyś będę także ja. Bo teraz ja, młody szpak, szukam sam i chcę być znaleziony, być, mieć i żyć, lykać tak. Skoro mam, to serce dam, pokocham sam. W głowie mam zielony wir, młodość ma, życia dwa. Pan jest bardzo niemiły. Za takie żarty dzieci na pewno pana nie będą lubiły. Każdy chciałby być lubiany. I ten bidul nie jest inny. Może mimo wszystkich przywar tu akurat nie jest winny. Może z nim pogadam, może mu pomogę. Może wzmoży się Edwinek
zamiast budzić trwogę. Chcesz, by dzieci cię lubiły? Nie bądź chciwy, tylko miły. W twoim wieku udawanie konia jednak ci nie służy. A te żarty, sam to widzisz, trochę to już nuży. Takaż mądra. Tobie łatwo! Ciebie wszyscy lubią! Ale ciebie głupie żarty kiedyś w końcu zgubią. Słuchaj, bratku, mojej rady. Dobrze chcę dla ciebie. Tak, hurat! Patrzcie na nią! Kocha tylko siebie! Zobacz. Oto wyczaruję ciastek całą miskę. Będziesz mógł je wziąć do dzieci. Rozdać dzieciom wszystkie. Ale gdybyś postanowił zjeść choć jedno ciastko, zmienisz się w pluszaka, bratku, i odniesiesz fiasko. Ta, no dobrze, zaniosę. Być miłym spróbuję. Zje te ciastka, nic nie rozda, coś tak jakoś czuję. Hej, dzieciaki, patrzcie na to, w końcu jestem miły. O te pyszne ciasteczka będziecie się biły. Jedyne, na co zasługuje, to być wdeptanym w ziemię. Czyli dobrze czułam. To jest rudy Edwin. Jaki fajny. Możemy je zjeść? No pewnie. Z tej historii puenta prosta, nawet dla pluszaka. Dzielić się jest super fajnie, nie dzielić, padaka. Pamiętaj, żeby subskrybować, żeby później nie żałować.